Ati burya ntawe utazi u Rwanda ingene rwifashe mw'ibi bihe aho mw'aka kanya ka none akarere ingene kifashe ku Rwanda maze ni hanze y'u Rwanda ati mu karere ka Eastern African Community. Ego burya ngo ati hari amakuru ariko aravugwa sinzi ko umaze kuyumva yuko nkuko vyabaye ubwa mbere aho u Rwanda rwari rwarasinye amasezerano n'Ubwongereza kwakira impunzi zaba zivuye mu Bwongereza, ati ubu naho bari mu itanguriro ry'ivyumviro biyago hagati y'u Rwanda na Amerika, ngo tibarabe yuko Trump aho igihugu ca US coshobora kurungika abantu binjira mu gihugu badafise ibyangombwa, aho impunzi zirondera aho zotuye bazirungike ngo ati mu Rwanda. Ngo ati mbega birashoboka? Nge wumvirize kano ka video ka Minister Olivier Nduhungirehe ariko arabivuga. Ibinyamakuru byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iki gihe na nyuma y'ibyo biganiro byabahuje byanditse ko hashobora kuba hari ibiganiro Leta y'u Rwanda n'Amerika bari murimo kugirana birebana n'ibyo kwakira bimukira bava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ayo makuru niyo turi mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabizi ko na mbere twari mu biganiro n'Ubwongereza, ntabwo ari ibintu bishya kuri twebwe. Usibye n'Ubwongereza muzi neza ibikorwa twakoze bijyanye no kwakira abimukira bari baragoswe hariya muri Libya. Donc ni ibyo ngibyo rero niyo navuga niyo spirit turimo yo guha andi mahirwe abimukira bafite ibibazo hirya no hino ku isi. Rero ubu turi mu biganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo birarangira ku buryo twavuga yuko hari bizagenda ukunuku, ariko ibiganiro byo birahari kandi biracyakomeza. Ubwo nibirangira ubwo muzamenyeshwa. Twavuga ko ubu bigeze ku ruhe rwego Minister? Biracyari mu ntangiriro. Biracyari mu ntangiriro ko turimo turaganira kuri icyo kibazo cy'abimukira. Rero ngo ati ibintu biriko biraba hagati y'u Rwanda na US ni kuvuga ngo ati ni ivyumviro bariko bararaba ko bogira ngo ati ibiganiro barabe ko bosinya nkuko vyagenze hagati y'Ubwongereza n'u Rwanda igihe bari basinye nabo nyene amasezerano yo kwakira impunzi cane cane abatemerewe kugenda mu gihugu aho kwinjira igihugu c'Ubwongereza kugira niyo babafata bashobore kubatwara mu Rwanda uko nuko. Mugani ngo ati ayo masezerano yarugawe yarahagaritswe kumvo zitandukanye. Rero sinzi ngo ati mbega n'ayo masezerano bagomba basinye hagati ya US n'u Rwanda nayo nyene ntiyo hava agenda uko nyene. Ngo ati uriko urabiraba ngo usanga nk'abantu boshobora gutwara mu Rwanda hari abantu bava mu bihugu vya El Salvador, muri Mexico, Costa Rica maze ngo ati na Panama. Urumva ati ni ibintu vyoshobora gushika aho bovuga ati barasinye iyi myemezo yo kwakira abantu. Mbwa nije ndizera ibi bintu ntibizoshoboka bikunze naho ngo ati ni muri bwa buryo bw'ingene ibihugu bishobora gukorana ku mugaragaro mugani bigakora ibindi bintu mu bwihisho bwavyo. Uriko uraraba mu Rwanda ndibaza ni igihugu mu ncamake umuntu yovuga ngo ati ntigishobora kwakira impunzi, kubera ni kwakira impunzi ni ngombwa gifashwe n'abo bantu bagomba gutanga izo mpunzi, bagomba ko borungika abo bantu mu ico gihugu nkuko vyagenze hagati y'Ububirigi. Amasinye bari basinye barahawe amahera, mugabo ndibaza kubera ivyo bintu vyarangiye aho babikase bitabaye, ndibaza amahera barose ntibayasubije. Rero batayasubije urumva ico gituma ndavuga ngo ati burya n'aya masezerano hagati ya US
n'u Rwanda birashoboka gupasa mugani ugasanga barabihagaritse aho ntibibandanyije, ugasanga na ya mahera batanze ntibayashubije. Nico gituma umuntu aca avuga ngo ati burya vyo ari ivyumviro vyo gucisha amahera vyo kugira ante, kubera ngo ati abakorana mu bwihisho ntavyo ushobora kumenya, ntavyo ushobora gutahura utabirimwo. Kubera kimba u Rwanda rukeneye imfasho nk'uko ruzironka, nk'ubwo buryo bwo kwakira impunzi kugira rufashwe, urumva naho nyene ruba rwihaye ingorane, kubera nta bene gihugu nabo nyene hariho ibice bice uvuga ati hariho ahantu batarigeza. Iyo bataramaze kuhigeza nizo mfashanyo woronka hari usanga zigiye mu zindi nzego atana kimwe zikoze mu gihugu. Ego ati nawe ndibaza wovyumvira gute ibi bintu, burya ngo ati u Rwanda rurafise ubushobozi bwo kwakira impunzi, uravye economy, uravye maze n'uburyo baba bafise iterambere ryabo, birashoboka. Nabandika ngaho muri comment. Ego kavideo karaka kavideo gato mu vyumviro umuntu acishako. Ego ntibagire kugira like, subscribe, comment. Uri mushasha naho ntibagire kubigira, utari mushasha naho ndashima ko wagarutse tena. Ego watakaza n'abanyitwa Nijimbi Radio Donate, tuzosubira kubona niyo twabonana. Peace.